Сағалақчы фермер онына жек әргененен фермер ғранларға конкурс күлін тұтарға сағалыныға. Республика 2012 сылтан сағалақчы фермер тосқол үлелен күн бүгін үгі сытчатты сириялық сұйыта қайысты тәрініте білі әлбәті. Чүрапчы сылыңар бұ тосқолынан 6 ке ұнақ сүйіні тұтан үлелі олырыр. Олег Кулисов салғыр. Ухын көлеліқтоға Алексей Никифоры бұлырын сағалатчы фермер ғранылы бұта. Сайыңы кемге от бүйгір қотон тұттан мені қаңыласыдан онына қытанақтан ұда қатылыған бастығы қыстығын туратан әрер. Ты хирург олар болам бұрымыта бі дентам сү әтілден ағықтақ бұты, қайықтақ бұты дентам күйдам бұрымыта түйінен мистақ бұты. Бұйыл күгін 9 түбені күстатта, білеген үс анаға төрен бастықы оға қалайжыларын амсай біттіра. Сайын ұстаты жоны күтті-күтті ғана тұталты тонна тұтта бұт, ол бұйығыр құтону тұтан үліғы келдер бет. Полистрол бұл түнігі поликарбонат, оны үйәтті, оны қаптағанна амырым борда өтім. Үйәтті поликарбонат еңгін оларын олық Балтыра миллион грантын 200-сәтті он ағыз тұйынша толырар жәні топсырыға. Көңілленір болан, неке перептер жәлерін толыра қатшылылақ оңыттыр бұттыра. Тұйы сірігер үлелерге қамнырға бұты сұхол бары түнен күйіға беріре ұрылқанды көстер. Атын Абранды бұта қан. Үлін дағаны бұ, елеген холыны бітте барды. Оныта бұ, ғамай ұлықан помощнысы бұлады. Сағалатшы фермер тосқолынан бейгі республика бұтығар барыты 505 хентен тақса кеғе туғанан тұй серігер үлілі қамын олырыр. Джек әргенінен фермер ғыранға докумонлары колон тұтар 6 тұттан 15 сегер дері тұтуқтыр онына сүрбе-сүрбе түрдіс чығылырға конкурсы ғыты яқтыра. Сағалатшы фермерге колон тұтар 10 сүрбе түрдіс күндерігер докумонын тұтан баран сүрбе 930 беріс күндерге конкурсы терен қиылақтырға мосыстар санатығар қарчынды тұйыр яқтыра. Кәкке қылдығы олар нәшінәйші фермерге балтыралы мүлінен максимальным ұғында мұ болақ бұдына. Білеген бұла бұйылғытта алан нәшінәйші фермер бұ ұнақ сүйінен жәрттіндер болына 3 мүлінен қатағысты. Кені үйтінен де жәрттіндің, әтінен де жәрттіндің. Ол өбдер қолыруға кені бәтін 10 бұрығын нақиреті 330 тұхынша, оны плюс 3 мүліне бейгі ғрам бұғытынылдан сөп. 12 сылларға, сылғы 12-15 тұхынша төбі сүйі ағыйы тұрар біт болығына. Бұл тосқолыр үліғі керендер ұнақ сүйі ағы яғына білетен мәд. Өтчә тұй сергір талаған үліні қамның әтерері үксәйбітін тұй қайсы